kaṃṃoolol. Kōn aṃ kar letok Nejūṃ Jisōs, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Bar juon ippān doon. Ebar Jeova armej otemjej, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Kōn aṃ kar letok Nejūṃ Jisōs, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. O alim neba. Hallelujah. O alim neba. O alim neba. O alim neba. O ñan indeeo Anij otemjej. Ñan indeeo Anij ekajoor. Ñan indeeo Anij ejine. Ñan indeeo im indeeo. O ñan indeeo Anij otemjej. Ñan indeeo Anij ekajoor. Ñan indeeo Anij ejine. Ñan indeeo im indeeo im indeeo. Jen ippān doon, nōbar Jeova. O nōbar Jeova armej otemjej, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Kōn aṃ kar letok Nejūṃ Jisōs, leḷọk utiej im kaṃṃool. Alim neba, o alim neba. O alim neba. O alim neba. O alim neba. O ñan indeeo Anij otemjej. Ñan indeeo Anij ekajoor. Ñan indeeo Anij ejine. Ñan indeeo im indeeo. Bar juon ippān doon, ñan indeeo, ñan indeeo Anij otemjej. Ñan indeeo Anij ekajoor. Ñan indeeo Anij ejine. Ñan indeeo im indeeo im indeeo. O anjọ ijao, anjọ ijao, anjọ rainin ejja. Ear anjọ jān mej im kōṃṃan iaḷ in mour. O anjọ rainin ejja. Anjọ ejja. O Ejjeḷọk, ejjeḷọk, aet ṃool ejjeḷọk, ejjeḷọk men epen ñan e. O Setan ediwōj eō. Jisōs lọmọọr eō. Jisōs lọmọọr eō. Setan ediwōj eō. O Jisōs lọmọọr eō. O Setan ediwōj eō. Jisōs lọmọọr eō. Inaaj al im alleluia. Jisōs lọmọọr. Bar juon ippān doon, jen lōñ ṃaan, Setan ediwōj eō. O Setan ediwōj eō. Jisōs lọmọọr eō. Setan ediwōj eō. Jisōs lọmọọr eō. Setan ediwōj eō. Jisōs lọmọọr eō. Inaaj al im alleluia. Jisōs lọmọọr. Deḷọñ i Jerusalem ippān doon. O deḷọñ i Jerusalem kōn ainikien anjọ. Deḷọñ i Jerusalem kōn ainikien anjọ. Deḷọñ i Jerusalem kōn ainikien anjọ. Inaaj al im alleluia. Jisōs lọmọọr. Bar juon ippān doon, jen lōñ ṃaan, deḷọñ i Jerusalem. O deḷọñ i Jerusalem kōn ainikien anjọ. Deḷọñ i Jerusalem kōn ainikien anjọ. O deḷọñ i Jerusalem kōn ainikien anjọ. Inaaj al im alleluia. Jisōs lọmọọr eō. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ijo kwōn pād ie jino aṃ kōnono ñan e. Ba Jetōb Kwōjarjar, kwōj ruwainene. O Irooj, aṃ iien in itok im lotok kōm jọteen in rainin, kōmij aikuj eok Jisōs. Ilo aṃ lotok kōm Irooj, kōmij aikuj Jetōb Kwōjarjar eo aṃ bwe en lotok kōm jān lōñ ñan ṃaan, jān dik ñan rūtto. Ilo etan Jisōs. Hallelujah. O, O jen kautiej e. Kabuñ im kautiej e. An Jisōs aiboojoj kajoor in neba. O jen kautiej e. Jen lōñ ñan ṃaan ilo am kotak im kaṃṃoolol Anij. Kabuñ im kautiej e. O Jisōs armej, jerkakpeje, Kiiñ ioon kiiñ raṇ. O jen kautiej. Hallelujah. Kabuñ im kautiej e. An Jisōs aiboojoj kajoor in neba. O jen kautiej e. Kajuk im kautiej e. O Jisōs armej, jerkakpeje, Kiiñ ioon kiiñ raṇ. Jen lelōñ ḷọk kotak ṇa ilōñ etan Jisōs. Tūbḷotak e, jen tūbḷotak e, aiboojoj e, Kraist Jisōs ad Kiiñ. O jen kautiej e. Kabuñ im kautiej e. Jisōs armej, o Jisōs armej, jerkakpeje. Bar juon ippān doon jān lōñ ñan ṃaan. O jān lōñ ḷọk kotak. Lōñ ḷọk ñan e. Etan Jisōs. O jen jibukḷọkjake kaiboojoj e Kraist Jisōs ear kūr. O jen kautiej e. Hallelujah. Kabuñ im kautiej e. O Jisōs ear mej jerkakpeje, Kiiñ ioon kiiñ raṇ. O jen lōñ ḷọk kotak ñan lōñ, etan Jisōs. Jen jibukḷọkjake kaiboojoj e Kraist Jisōs ear kūr. O jen kautiej e. Kabuñ im kautiej e. O Jisōs ear mej jerkakpeje, Kiiñ ioon kiiñ raṇ. Kabuñ aō Irooj. Come on, jān lōñ ñan ṃaan. Lelōñḷọk peiṃ im lelōñḷọk ainikieṃ ilo arro kautiej e. Come on, ñe kwōjeḷā al in, lelōñḷọk ainikieṃ. Kautiej Kiiñ im kiiñ, Irooj im irooj. Oh Jesus, come on. Oh Jesus, come on. Aet kabwe eo an kōn Jetōb eo an. O ṃae ijorak im jiebrak. Come on, leḷọk eok āinwōt juon men in katok emour. Kautiej Anij ijo kwōj pād ie. Armej ro an Anij. O ṃae ijorak im jiebrak. Kabwe eo aṃ. O kabwe eo aṃ kōn Jetōb eo aṃ. Ṃae ijorak im jiebrak. O nōbar etaṃ Jisōs. Nōbar etaṃ Jisōs. O Jisōs, come on. Ekwōjarjar etaṃ, ekwōjarjar etaṃ. Ekwōjarjar etaṃ, kwōj Kiiñ im kwiin. Kwōj Irooj im irooj. Come on, come on. Oh, Jesus. O kabwe eo aṃ kōn Jetōb eo aṃ. O kein ad itok ñan iṃwin, wūlọk ilo etan kabuñ ñan e. Come on, kautiej e ijo kwōj pād ie. O kein ad itok ñan iṃwin, wūlọk ilo etan kabuñ ñan e. O kein ad itok ñan iwin, kweilọk ilo an kabuñ ñan e. Ukeḷọk itok ñan iwin, kweilọk ilo etan kabuñ ñan e. Ukeḷọk itok ñan iwin, kweilọk ilo etan kabuñ ñan e. Kabuñ ñan e. Jen lōñ ñan ṃaan ko ad kobatok. Kōnono ñan e ijo kwōj pād ie. Kaṃṃoolol, kaṃṃoolol e, kaṃṃoolol. Kōnono ñan e, kōnono kōn lo ko ijo kwōj pād ie. O armej ro an Anij, bōk iien. Karuwainene Jetōb Kwōjarjar. O kōmij kaṃṃoolol, kōmij nōbar eok. Jisōs, koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool kōn ke kwaar jab likjab jān mour kein. Koṃṃool kōn juon raan ej jeṃḷọk. Koṃṃool kōn awa ko rej jeṃḷọk. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Rakakatete ma rakatete mokora. Sirala mama korakatete. O Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. O, ekwōjarjar etaṃ. Ekwōjarjar etaṃ. Ekwōjarjar etaṃ. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Ej Irooj. O Jisōs, koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Nōbar etaṃ Jisōs. Hallelujah. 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 Jọteen in rainin, ñe kwaar kobatok im elōñ men ko kwōj eddodo kaki, emaroñ ilo nañinmej ak ilo wāween ko jet, im kwōj aikuji Jisōs bwe en uññūr eok, jān ijo kwōj pād ie wōnṃaantak. Wōnṃaantak ñan ijin iṃaan. Rikaki rein repojak ñan aer jar ioon. Kwōj aikuj kemour ilo nañinmej, wōnṃaantak. Hallelujah. Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. O, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōmij kautiej eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ta in ej pojak in bōk jikin ilo jọteen in rainin. O Jisōs, ña ij jar im ij lewōj rein im rej jutak ijin ṃaan, rein im raar wōnṃaantak, rein im rej jutak im represent e ro rej pād ilo nañinmej ilo kapijuknen. Irooj, ij jar bwe kwōn uññūr er, kemour er. O, ña ij jar im ij lewōj kōrā in rikaki Nerti, Irooj Jisōs, uññūri, uññūri ijin ej pād ie, Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe Irooj kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ioon. Lewōj rūkaki in jemām Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe Irooj kwōnaaj uñūri jān metak ilo neen. O Jisōs, kwaḷọk jān men otemjej, jọteen in rainin. Ña ij jar im ij kūr ilo etọ etaṃ. Lewōj tikōn Jeb ilo an pād ilo hospital Irooj. Uñūri, kwaḷọk aṃ aiboojoj ioon Irooj Jisōs. Lewōj tikōn Edmund Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe Irooj kwōn uñūr neen. Lewōj rūkaki Armand Irooj Jisōs. Uñūri, uñūri Irooj Jisōs. Lewōj kōrā in rūkaki Loen Irooj Jisōs. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ioon Irooj Jisōs. O Jisōs, ña ij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo jọteen in rainin. Ña ij jar im ij claim, ij claim kōmour eo aṃ ilo jọteen in. Koṃṃool, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Ilo etaṃ Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Nōbar etaṃ Jisōs. Jibwe pein armej ṇe ituruṃ. Jen ej itok bwe jen jar kōn doon. Ikōṇaan bwe kwōn kajjitōk ippān armej ṇe ituanbwij maroñ, tuanmikin, aikuj ṇe an im kotak e ilo jar ilo jọteen in rainin. Kwōpojak ke in jar kōn armej ṇe ituruṃ? Ij ba kwōpojak ke in jar kōn armej ṇe ituruṃ? Hallelujah. Eklejia in ej eklejia in kwaḷọk ilo. Kwaḷọk ilo. Hallelujah. Jar ijo kwōj pād ie. Ña ij kajjitōk ippān pastor in jined ñe emaroñ itok im jar kōn kōj aolep. Hallelujah. Jen jar. Irooj Anij Jemem ilañ, kōmij nōbar im kautiej eok ilo jọteen in rainin. Jar kōn aolep aikuj kein ilo am jibwe pein doon Irooj Jisōs. Rein ituanbwij maroñ im ituanmiiñ Irooj Jisōs, kōmij jar im kajjitōk bwe kwōn jouj im kake aolep request kein an kajjojo ilowaan ṃwiin Irooj Jisōs. Kwe wōt kwōmaroñ e, ejjeḷọk bar jikin kōmmaroñ in itōn kone eḷaññe kōm ban kone eok. O, kwōj ba bwe kwōj juon likōpejñañ eo epen ñan kōm im ilo jọteen in rainin kwōj lo eddo ṃōjṇọ kein an kajjojo, bōro kein me renọjak, kwe wōt kwōj loe. Kōmij jar bwe kwōn jouj im kake, kake ñan kōm aikuj kein, aikuj otemjej jān aikuj eo edik ñan aikuj eo eḷap, kwōn jouj im kake ñan kajjojo baaṃle. Ilo etan Nejūṃ Jisōs, kōjeraaṃṃan kōm, kōjeraaṃṃan kōm ilo aolep eddo ko im aolep aikuj ko am Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok, kwōjarjar etaṃ Jisōs. Hallelujah. Hallelujah. Im aolep ren ba ippān doon? Amen, amen. Jouj maroñ ke itoitak jān jea ñan jea ilo ad kōjeraaṃṃan doon ilo jọteen in rainin. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. O ij ilọk ñan Jisōs lọmọọr eō. Ij ilọk ñan Jisōs lọmọọr eō. Ij ilọk ñan Jisōs lọmọọr eō. Inaaj aolep hallelujah. O Jisōs lọmọọr eō. O ij ilọk ñan Jisōs lọmọọr eō. Ij ilọk ñan Jisōs lọmọọr eō. Ij ilọk ñan, o Jisōs lọmọọr eō. Inaaj aolep hallelujah. Jisōs lọmọọr eō. Inaaj deḷọñ i Jerusalem kōn ainikien anjọ. Deḷọñ i Jerusalem kōn ainikien anjọ. Deḷọñ i Jerusalem kōn ainikien anjọ. Inaaj aolep hallelujah. O Jisōs lọmọọr eō. Io deḷọñ i Jerusalem. Come on. Kōn ainikien anjọ. Deḷọñ i Jerusalem kōn ainikien anjọ. O deḷọñ i Jerusalem kōn ainikien anjọ. Inaaj aolep hallelujah. Jisōs lọmọọr eō. O deḷọñ i Jerusalem kōn ainikien anjọ. Ainikien anjọ eḷaññe ij ruj lemeke, ainikien anjọ inaaj al. Hallelujah. O Jisōs lọmọọr e. Hallelujah. Come on, kōṃṃane juon ainikien anjọ. Juon ainikien anjọ. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo jọteen in rainin. Nōbar etaṃ Jisōs. Jen letok ñan in enaaj pojak in karuwainene kōj ilo jọteen in rainin. Kwōmaroñ jijet. Hallelujah. Amen. God is good all the time. Ekwe, iọkwe in jota ñan aolep. Eta in kōrā in ri-raki Akina Kūtion. Ej jān Naṃdik, eke ejjeḷọk. Ij itok wōt bwe in karuwainene kōj ilo jọteen in rainin. Ñe ej kab first time in aṃ itok ak ñe elōñ ri lotok ilo jọteen in rainin, emaroñ ke kajutak pein ilo aṃ bōk aṃ peran im kajoor im jab mijak. Kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ekwe ij tōmak, ij tōmak elōñ alen ad itok ilo jọteen in otemjeḷọk, ak iien service kein an Kiiñ Inat. Ewōr jete epojak kōn karuwainene eo an Kiiñ Inat en ba amen. Im ñe inaaj bōnbōn ñan jilu, im kōjwōj enaaj ba iọkwe im Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Juon, ruo, jilu, iọkwe im Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj kajjojo. Amen. Hallelujah. Aolep ren ba Jādede November 2 raan. Ej aḷḷọk eo an eklejia in. Amen. Jejjo wōt raan jān kiiō im enaaj kōṃṃan ippān in an ajri. Ikōṇaan ba ñan eok, jab meḷọkḷọk in invite tok ro nukur ro, ṃōttad ro, coworker ro. Eḷaptata ro me repaake kōjro. Im kōjro lukkuun jeḷā ke rej aikuj in ej penepete ippān in ej pojak in kōṃṃan ilo Jādede. Ewōr jete enaaj invite tok? Hallelujah. Ewōr juon team jān Springdale renaaj itok im jipañ kōjeañ kōṃṃan bwe ippān in en juon ippān eo enaaj bōk jikin im enaaj kōṃṃan men in an ajri rein nejid itok limo ilo raan in Jādede. Amen. Im ilo tōre in ej peḷḷọk wōt donate ñan candy, ej peḷḷọk wōt container kein ṃaan wōj. Jej tōmak im kajjitōk bwe ilo naaj raan in, rainin im ilju, jouj enaaj bar bōktok. Jekōṇaan leḷọk ad kaṃṃoolol ñan ro me raar bōktok. Ejjab candy wōt, ak jej bar accept prize ko me renaaj kaṃōṇōṇōik ajri ro nejid. Amen. Ewōr jete enaaj donate tok? Hallelujah. Kōjeḷā eo kein karuo ñan kōjwōj ilo jọteen in rainin, ilo naaj juon raan in December enaaj wōnṃaanḷọk wōt Thanksgiving eo an eklejia in. Amen. Im invite tok ñan iien in. Elōñ men ko renaaj bōk jikier. Enaaj wōr ṃōñā, take im wāween ko jet, program ko jenaaj kōṃṃani ilo iien in. Ejjab men in wōt, ak elōñ take ko jenaaj ṃōñā im lale wōn eo enaaj ennọtata an kōmattetok im kainōknōke take eo ilo naaj raan eṇ im enaaj wōr an prize. Amen. Hallelujah. Im ilo allōñ in November, ej allōñ in adwōj kōjeraaṃṃan doon. Amen. Im ilo naaj Sunday in enaaj jino giveaway ko ad. Jekōṇaan kakememej aolep bwe ej juon iien enaaj ḷap ñan kōjwōj aolep, ej iien harvest ñan eklejia in. Im kōjwōj enaaj bōktok ta ko jej pojak in kōjeraaṃṃan rein otemjej ilo jujak im pād in. Amen. Ej jino jān Sunday in ṃaanḷọk ñan Wōnje ṇe āliktata ilo allōñ in November. Amen. Ippān ko ilo December rej wōnṃaanḷọk wōt, ejjañin wōr oktak jān Jabōt in Al ṃaanḷọk ñan Kūrismej im barāinwōt ilo New Year ṇe. Amen. Enaaj jet iien ko reḷap ñan kōj ilo eklejia in, im jekōṇaan bwe kwōn kōppojak. Bajjek kōnke ej juon season in kōjeraaṃṃan, ej season in adwōj kōjeraaṃṃan doon. Amen. Hallelujah. Ekwe ij tōmak rein ej kōjjeḷā ko reḷap ñan kōj. Jej reiṃaanḷọk, kajjitōk bwe ilo naaj December, Rikaki rein jinen im jemān renaaj kōṃṃane trip eo aerro ñan Ṃajeḷ, im ālikin erro naaj bar rọọltok im ilọk ñan Everett im kōṃṃane Kūrijṃōj eo aerro ilo ippān armej rein ilo Washington. Amen. Jebūruōṃ bwe erro ban pād ippād im jekōṇaan kōrọọlḷọk erro kōnke extension kein jet ṃōtta raar request ṃaanḷọk ṃokta. Jet iiō ṃoktaḷọk jān aerro kar itok ñan ijin. Im jabdewōt ñan Kūrijṃōj ṇe jej pedotok. Ñe ankilaan Anij im eṃṃan jabdewōt jouj jenaaj celebrate ippāerro. Amen. Hallelujah. Ekwe jab meḷọkḷọk awa in jar kein, kajjojo jibboñ ej prayer meeting. 8 ñan 9 aolep raan otemjej. Ministry ko rej wōnṃaanḷọk wōt ilo raan in ministry, schedule kab awa ko rej wōnṃaanḷọk wōt. Service ko ilo Holy Ghost rej wōnṃaanḷọk wōt āinwōt in ilo jota in rainin, jouj ad kobatok. Amen. Im kwōj jab baj ba wōt service ko rej kōṃṃan ilo Sunday. Jibboñ ilo 17 ej service eo iṃaantata, im ilo 6 awa jota ej service eo kein karuo. Ilo iien ekkatak kein rej wōnṃaanḷọk aolep Wōnje kein, 5 ñan 5 jimettan. Im mentor ko adeañ rej wōnṃaanḷọk wōt raan ko kab awa ko. Ṃande ej ñan aolep ri tōl, Juje enaaj kōṃṃan business ko ad, im ilo Jādede ej iien katakin ñan aolep head ministry ro. Amen. Hallelujah. Ekwe ij tōmak rein ej kōjjeḷā ko ñan kōjwōj kab kakememej ko ñan kōjwōj ilo jota in rainin. Hallelujah. Ak jej itok bwe jen leḷọk. Ij ba jej itok bwe jen leḷọk. Hallelujah. Ilo arro kōpooj būruōrro ñan arro leḷọk, jej itok bwe jen kōṃṃane leḷọk eo ad, juon ṃōttan joñoul im barāinwōt daily seed ak leḷọk ko jet ilo jota in rainin. Im jota in jenaaj kōṃṃane, wāween eo jej kōṃṃane, juon kōttan leḷọk, bōtaab ruo opportunity. Juon kōttan leḷọk, ruo opportunity. Meḷeḷein kōjro naaj leḷọk juon wōt kōttan ilo jota in rainin, bōtaab kōjro naaj kanne aolepen blank kaṇe ilo envelope ṇe. Ñe kwaar pojak ñan kōṃṃan juon ṃōttan joñoul eo aṃ ilo rainin, kwōnaaj kōṃṃane likūt ilo kijjien juon ṃōttan joñoul ṇe. Daily seed eo ñan rainin, kwōnaaj barāinwōt likūti. Amen. Ewōr jete ej meḷeḷe? Hallelujah. Ekwe ilo arro kōpooj būruōrro ñan arro leḷọk ilo jota in rainin, ña ikōṇaan kaketak kōjro jān bok in Aiseia 28:32 eoon laḷwaj. Kwōnaaj lale wōt ak inaaj wōnṃaanḷọk wōt im riiti tok ñan kōjro ilo jota in rainin. 32 ej ba, koṃwin roñjake men in ij ba, koṃwin kanooj in keroñjake men in ij jiroñ koṃ. Ejjeḷọk kallib, ak ejjeḷọk ri kallib ej kūbwiji im kapidodo bwidej in jikin kallib eo an iien otemjej. 25 ej ba, eḷaññe eṃōj an kūbwiji bwidej eo, ej kalbwini ine ko āinwōt ineen til im kōmij, ej kallib wheat im barley ilo iien, ilo an karōki im karōki ipeḷaakin jikin kallib ko, ej barāinwōt kalbwin men in eddek ko jet. Ejeḷā kilen kallib kōnke Anij ear katakin e. Amen. Ejeḷā kilen kallib kōnke Anij ear katakin e. Ewōr ke juon iien kōjro ar pād ilo juon tōre eo me jaar jab jeḷā kilen manage kōjro? Manage jeraaṃṃan ko me eṃōj an Anij kōjeraaṃṃan kōjro. Ṃweiuk ko me kōjro ej ṃweie kaki rainin. Im kōjro ar jab meḷeḷe wāween arro manage. Ak ālikin arro itok im jeḷā Irooj im itok ñan church im meḷeḷe kōn leḷọk, kōjro ej kōṃṃane juon wāween eo ejiṃwe. Ebajjeet? Kōnke eṃōj an Anij kwaḷọk wāween ñan kōjro. Amen. Jeraaṃṃan ko kōjro ar luuji ilo kar jet tōre ko rej jeṃḷọkḷọk, rainin kōjro ej jeraaṃṃan kaki. Ebajjeet? Kōnke kōjro ej invest ippān Irooj. Kōjro ej invest ippān Anij. Anij eṃōj an letok ñan kōjro jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt. Lale ṃōk an kōnono ilo 25, ej ba, ejeḷā kilen kallib kōnke Anij ear katakin e. Amen. Kajjojo iaroj ilowaan ṃwiin jouj jeḷā kilen wāween an leḷọk. Ebajjeet? Kōnke naan kein an Anij rej jiroñ kōj bwe jen leḷọk ñan Anij. Im ilo Malakai 3 ej kwaḷọk ñan kōj bwe eḷaññe jenaaj mālejjoñe ñan Anij im leḷọk ñan Anij, ej ba enaaj kōpeḷḷọk wūntō ko ilañ. En jab ba, ej jab ba wūntō eo ilañ, ak ej kōnono kōn bwijin bwijin wūntō. Wūntō eo ṃaantata imaroñ encourage kōjro ilo jota jọteen in rainin ej kōto ṇe kōjro ej uklik ukṃaan. Amen. Without kōto in, jeban pād ilo jikin jerbal. Without kōto in, ejjeḷọk jikin jokwe ñan kōj. Amen. Jọteen in rainin kōjro ej itok bwe kōjro en leḷọk ñan Anij. Im leḷọk bwe Irooj en kwaḷọk an aiboojoj ilo jọteen in rainin. Amen. Ewōr jete epojak in leḷọk ilo jọteen in rainin? Ñe kwōpojak in leḷọk, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im inaaj kajjitōk ippān ajri rein ṃōtta bwe ren jipañ eok im lewōj ñan eok juon aṃ envelope ilo jọteen in rainin. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Nōbar etaṃ Jisōs. Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Kōn ñe kwōpojak ñan aṃ leḷọk ilo jọteen in rainin, kōṇaan bwe kwōn jutak ijo kwōj pād ie, kajujeḷọk peiṃ ñan aolepen kona kein ilowaan ṃwiin. Elōñ kōttōpar ko rej pojak in bōk jikier. Āinwōt ñan repair, renovate, ñan ijin floor in, barāinwōt ijin ṃaan, ijin ilaḷ. Elōñ jikin ko, elōñ plan ko. Ta in kōjro ej katōki ilo jọteen in rainin, ej pojak in bōk jikin ñan kadedekḷọk project kein. Ejjab men in wōt, kōjro en bar kajujeḷọk peirro ñan community in, tōmak kōn soul an armej. Bwe ilo arro leḷọk kōjro en tōmak kōn armej ro bwe Irooj en bōktok er ñan lọmọọr. Kwōpojak ke in leḷọk ijo kwōj pād ie? Kwō kajujeḷọk peiṃ ñan jar. Irooj koṃṃool. Ña ij jar im ij lewōj family kein kajjojo, lewōj iien in, lewōj kein am Irooj ilo am tōmak kōn soul an armej. Kōmij jar ilo am kajujeḷọk peiṃ ñan north, south, east and west. Kōmij tōmak kōn building project Irooj Jisōs. Kwōnaaj kōṃṃan bwe Irooj aolepen ta kein rej pād ilo plan jān ta in kōmij katōke ilo jọteen in Irooj Jisōs enaaj bōk jikin. Kōṃṃan bwe Irooj rak im aolepen renovation kein ren bōk jikier. Ña ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ, kwōnaaj kōjeraaṃṃan kōm. Rein im rej leḷọk Irooj ij jar bwe kwōnaaj double portion er Irooj Jisōs. Rein im ejjeḷọk ilo er, būrueir ekōṇaan Irooj ij jar bwe kwōn kōpeḷḷọk kōjām. Kōpeḷḷọk kōjām ilo jikin jerbal. Ij jar im ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs koṃṃool wōt. Amen. Jouj jen leḷọk. Jutak ijo kwōj pād ie. karōk aolepen am, aolepen būruōm. Eñin jar eo am. Bōk in wūjlep eo ej būruōm ñan eok. Kwōj Kiiñ, kwōj Irooj. Im ej tōllọk im bwe kwōn bōk utiej im aiboojoj otemjej. Ejjeḷọk kalijekḷọk ippaṃ. Ejjeḷọk kalijekḷọk ippaṃ Anij. Ejjeḷọk kalijekḷọk ippaṃ. Ānbwin in emaroñ mej, ānbwin in emaroñ metak, ānbwin in emaroñ in pād ilo elōñ kain situation. Ak Anij, koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool aō Jisōs. Koṃṃool. Koṃṃool, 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 koṃṃool. Ejjeḷọk juon men enaaj itōn limit kōm. Meñe kōm naaj walk through the valley, through the darkness. But there's nothing that will stop us. There's nothing that will come against us. Lord, you said you are our banner. You are our counselor. You are our protector. There is no God like you are, Holy Spirit. Come, Holy Ghost, come. Fill our hearts tonight. Fill my cup, Lord. I lift it up, Lord. Come and quench this thirsty of my soul. Wine of heavens, fill me till I want no more. Fill my cup, fill it up till overflow. Come on. Lelōñḷọk ainikien keyboard ṇe. Flow ippa, flow ippa. Fill my cup, Lord. I lift you up, Lord. Come and quench this thirsty of my soul. Wine of heavens, fill me till I want no more. Fill my cup, fill it up till it's overflow. Cup eo aō Irooj ij kotak ñan eok. Aō ejmaro itok im kobrak eō. Jetōb eo aṃ. O kab eo aō Irooj, kab eo aō Irooj. Ij kotak ñan eok. Aō ej maro itok im kobrak O, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij kaṃṃoolol eok. Come on, kaṃṃoolol Anij ijo kwōj pād ie. Kaṃṃoolol Jetōb Kwōjarjar ilo an eṃṃakūt jān lōñ ñan ṃaan. Eṃṃakūt ilo būruōd ilo jọteen in rainin. O, kōmij kaṃṃoolol eok Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok. Aiboojoj ñan etaṃ Irooj, aiboojoj ñan etaṃ. Aiboojoj ñan etaṃ, aiboojoj ñan etaṃ. Aiboojoj ñan etaṃ. Come and sweep across this place, Lord. Fill our heart, Lord Jesus. Jisōs, koṃṃool. Jisōs, naaj ko ñan bwe Hallelujah. Nōbar eok Irooj. Elōkḷọk ippa ñan close 4 jebta. Ijo kwōj close 4 jebta. Koṃ eṃṃool, thank you. Jouj riit 2 jebta, 2 eoon ḷọk ñan 6 eoon. Emaroñ etal juon mic ñan ippān rikaki Lunich bwe en kab jipañ e riit. Wōnṃaanḷọk im riit ippān doon, Mejia. Koṃwin niknik ilo jar, im koṃwin pojak ilo ami jar im kaṃṃoolol Anij. Barāinwōt koṃwin jar kōn kōm, bwe Anij en kaalikkar iien eṃṃan, bwe koṃwin maroñ kwaḷọk naan eo an. Im kōnnaan ṃool eo ettino kōn Kraist. Bwe eñin unin aō pād ilo prison. Bwe eñin unin aō pād ilo prison kiiō. Innām koṃwin jar bwe in maroñ kwaḷọk ilo alikkar. Āinwōt ke iar kuṇaō bwe in kwaḷọk. Jabdewōt men ko koṃij kōṃṃani ippān ro rej jañin tōmak, koṃwin kōṃṃani ilo mālōtlōt. Im en jiṃwe ami kōjerbal iien otemjej, iien ko ami reṃṃan. Iien otemjej koṃwin kōnono ilo jouj. Im naan ko ami ren kaitoktok limo. Im koṃwin jeḷā uwaak armej ilo jiṃwe. Ilo jiṃwe. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij kōn naan kein aṃ rekwōjarjar. Jipañ e im jipañ armej rein kōjeraaṃṃan im kōjeraaṃṃan in, rein im rej tuning in. Ij jar bwe Irooj kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj. O kōmij nōbar eok, kōmij nōbar eok, kōmij nōbar eok, kōmij nōbar eok. Kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ej bōk jikin. O koṃṃool kōnke aet laḷ in emaroñ in jeklepe kōm im maroñ kwaḷọk ta ko emaroñ in kwaḷọk. Ak Anij kwōj pād wōt ilo tūroon eo aṃ. Eñin unin am itok im kūr ñan eok im kaṃṃoolol eok kiiō ilo aō naaj deliver e naan in ilo am itok ñan katak mouth. Irooj kōm naaj ekkatak jān naan kein aṃ word by word. Ilo etan Jisōs. Kōjeraaṃṃan im kōjeraaṃṃan armej rein. Ij jar ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Jọteen in ej itok bwe in katakin kōn jet katakin ko me ak kōmeḷeḷe ko im kwōj aikuj in jeḷā. Ilo kajin pālle ej ba instructions eo me Jej aikuj in kwaḷọk. Ñe rej kwaḷọk instruction ñan eok, instructor eo aṃ ej kwaḷọk ñan eok, innām kwōj bōk jeḷā eo an kōn meḷeḷe ko ej kwaḷọk. Amen. Āinwōt juon rikaki. Amen. Ña āinwōt juon rikaki, ij instruct eok jān naan kein an Anij kōn ta eo ej kab ṃōj adeañ riiti im ta eo naan kein an Anij rej kōnono kake. Amen. Jenaaj jino ilo eoon 2. Lale ijin ej ba koṃwin niknik ilo jar im pojak ilo ami jar im kaṃṃoolol Anij. Lale kōtaan eoon 2 kab eoon 4. Aolep ren riiti eoon 4. Riit ippān doon eoon 4, eiiō. Rikaki Ḷunik, ñe kwōnaaj bwe ej record. Amen. Armej ro ilo online renaaj aikuj in jeḷā. Bar juon riit ippān doon 4 eoon, mejje. Ej ba, innām koṃwin jar bwe in maroñ kwaḷọk ilo alikkar āinwōt ke ej kuṇaō bwe in kwaḷọk. Aolep ippān doon, mejje. Innām koṃwin jar bwe in maroñ kwaḷọk alikkar āinwōt ke ej kuṇaō bwe in kwaḷọk. All right. Jej loe ijin ilōñ ej letok kōmeḷeḷe. Kōmeḷeḷe eo ijin ilōñ ej ba ṃōk, koṃwin niknik ilo jar. Ta eo koṃij jar kake? Kajjitōk in emaroñ waḷọk, ejiṃwe ke? We may ask this question all the time. Who we pray for? And why we pray? We don't see God, and I don't think there is God exists. I don't think if God is exists. Ilo bar juon wāween, aet, ej ba ṃōk ej omnipotence God, ej Anij in ijoko otemjej. Amen. Father God, God the Father, joḷọk bōd, God the Son, and God the Holy Spirit. Bōtaab rej juon wōt, they're one. Amen. Trinity. Amen. Eṃōj jej lo ijin bwe ej itok āinwōt singular form. Ej itok ilo juon naan eo me ekajju. Ej ba ijin, ej ba koṃwin niknik ilo jar. Ña ijeḷā ña iaikuj niknik ilo jar. Instruction eo ñan kōj in, jej aikuj in niknik ilo jar. Continue steadfastly. Amen. In prayer. Jej aikuj in continue, jej aikuj in wōnṃaanḷọk wōt ilo ad continue ilo ad jar. Emān eoon, kiiō emān eoon ej kwaḷọk uwaak in instruction ṇe. All right. Ruo eoon ej ba ṃōk koṃwin niknik ilo jar, im pojak ilo ami jar, im kaṃṃoolol Anij. Eoon 4 ej ba ṃōk innām koṃwin jar bwe in maroñ kwaḷọk ilo alikkar. That's the answer. Etke kwōj jar? Kwaikuj in jar bwe en maroñ in kwaḷọk. Paul ej ba ṃōk, bwe in maroñ in kwaḷọk im ta eo ej kwaḷọk kake en alikkar ilo bōro ko otemjej, koṃij aikuj jar. Ebajjeet kōnke there are principality, evil spirit ko im remaroñ itok im bare naan eo. Amen. Bwe ej ḷōmṇak ṃōk ñe enaaj wōr juon ajri ej pād iturūṃ, innām kwōj roñjake im koṃiji point eo kōnke eṃōj an ajri eo bōk attention eo aṃ. Amen. Ak ej kwaḷọk ijin. Elōkḷọk ñan Epesōs 6 jebta 18 kab 20 eoon. Kōjeañ ṃōk riiti ṃōk im lale. This is good. This is good. Ñe eṃōj aṃ loe, wōnṃaanḷọk im riiti. 6 jebta 18 kab ñan 20 eoon. Ej ba, koṃwin kōṃṃan aolep men kein ilo jar im kajjitōk jipañ jān Anij. Koṃwin jar iien otemjej āinwōt an Jetōb eo tōl koṃ. Kōn unin, koṃwin ri-juwōt im jab bweer. Koṃwin jar iien otemjej kōn ro otemjej doon Anij. Im barāinwōt jar kake eō bwe Anij en letok ñan eō an in naan ilo aō pojak in kwaḷọk, bwe in peran in kwaḷọk men ko rettino an gospel. 20, bwe kōn gospel in ij juon ri-keeañ, meñe kiiō ij pād ilo prison. Jar bwe in peran ilo aō kōnono kōn gospel eo ilo wāween eo ekkar bwe in kōṃṃane. Amen. Ñe koṃ naaj lale ilo kōmeḷeḷe kein, ilo an eoon in kōnono kake, jej lo ilo eoon in ilo an kōnono kake, ta eo me jej lo ijin, bwe Paul ej ba, lale ṃōk ilo 20 eoon, lale ilo 20 eoon, im riiti ṃōk 20 eoon. Bwe kōn gospel in, ij juon ri-keeañ. Meñe kiiō ij pād ilo prison, jar bwe in peran ilo aō kōnono kōn gospel eo. Okay, you are wondering, etke jej kajjeḷọk peid ñan poster in an ṃōn jar in? Etke? Etke jej kōṃṃane? Etke jej jar kōn Doctor Marocco im Pastor Colin? Etke koṃij jar kōn kōmro? Ebajjeet kōnke Irooj en jipañ kōmro bwe kōmro en maroñ in kōṃṃane ta eo ear kūr kōmro bwe kōmro en kōṃṃane. Men eo nana in ñe kwōnaaj ḷōmṇak bwe ejjeḷọk eo ej jar kake eok, ña ikōṇaan ba ñan eok, every morning we pray for you. Amen. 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 Kiiō jej lo ke ewōr unin jar. Koṃwin niknik ilo jar, etke jej ba koṃwin itok im jar? Ij ba koṃ naaj ḷōmṇak jej kọọble koṃ bwe koṃwin itok kōnke kōmij kōṇaan bwe koṃwin itok? No, you need to pray. Ij ba koṃij aikuj jar. Ebajjeet kōnke ñe koṃ jar, innām ta ko kōmij kōṃṃani reban effective. Reban bōk jikin, reban lukkuun clear ilowaan wōj. Eclear ke ilo aṃ roñjake? Ij ba eclear ke ilo aṃ roñjake rainin? Kiiō kwōjeḷā ke unin aō niknik in ilọk in jar, ejjab kōnke ikōṇaan lo bar juon, ejjab kōnke ikōṇaan lo mejān juon, ak kōnke iaikuj in jar. Im ejjab men in wōt, ak ij ba Paul ej ba ijeṇe, ej ba im pojak ilo ami jar in kaṃṃoolol Anij. Jab meḷọkḷọk bwe jab jar wōt kōn ña, eo ijin jar im kaṃṃoolole. Ebajjeet kōnke kwōmaroñ ruj ilọk ilo juon raan. Enana wōt ñe kwaar ruj ilọk ilo juon raan im meḷọkḷọk ke kwaikuj in jar. Wow, so quiet. Aolep ro ilo online ren ba amen. I skip in it. Aolep ro ilo online ren ba amen. Thank you, thank you, thank you. Amen. Ejja ilo jebta in wōt. Lale ṃōk 2 jebta im 2 eoon. Wōnṃaanḷọk im riiti. 2 jebta im 7 eoon. Ejja Epesōs eo. Ej ba ear kōṃṃan men in bwe in kwaḷọk ñan epepen ko otemjej rej itok kōn joñan an ḷap an jouj kōn iọkwe eo ear kalikkar ñan kōj ilo Kraist Jisōs. You wonder why we are still reading the Bible. Wow. Amen. Amen. Kōnke ta eo ear kwaḷọk kake, ej waḷọk wōt ñan kiiō, ej bōk wōt jikin ñan kiiō. Amen. Hello? Ij ba ej bōk wōt jikin ñan kiiō. Kwōj riiti Baibōḷ ṇe, kwōj riiti, hey, thousand, thousand iiō remootḷọk raar je Baibōḷ ṇe. Ak ej ba ilo bok in Jon, 1 jebta, naan ko an Anij. Amen. Raar jān jinoin. Im ej ba ilo ejja Jon wōt, 1 jebta, ej ba ṃae naan ko an Anij rej jān jinoin. E kab Anij rej ta? Juon wōt. Naan eo ear erom armej, ear itok ñan laḷ in. Kōn aṃ naan, kōn naan eo Jisōs ear ba, ear erom armej. Amen. Eñin unin ad tōmak. Jemaroñ ba ṃae, o, ña, wōn eo ña ij tōmake? Eñin generation in elukkuun peḷọk. They don't understand. They don't understand. They think that there is no God. God doesn't exist. Amen. So, this is our prayer. We need to pray. Amen. Armej rej lukkuun kajjioñ in kōṃṃan bwe jar en waḷọk ilo aolep kain. Im rej emphasize jar ilo so many form. Amen. Koṃij keememej MC Hammer, ear kōṃṃane juon Juon an al. E? Ewōr jete ej keememej ilo 80s and 90s? Pray, pray, pray just to make it today. Pray. Koṃ keememej? Ejeḷā robot raṇ ilowaan ṃwiin. All right. Jej lo ijin bwe jar, Paul ear kōjerbal jar bwe en maroñ in meḷeḷe ta ko ej kwaḷọk kaki jān naan, kwōj lo joñan ṃwilaḷ in naan kein an Anij. Naan kein an Anij, Setan emaroñ tok im pinej lọjilñid jāne, mejed. Jej kajjioñ in pukot etke jej jab maroñ in transform, oktak. Ak jej jab maroñ kōnke elōñ men ko jej lokjak kaki. Amen. Lale 3 eoon, aolep ren riiti 3 eoon. Rọọl bwe ñan Kolosse 3 eoon. Barāinwōt koṃwin jar kōn kōm, bwe Anij en kaalikkar iien eṃṃan, bwe kōmin maroñ in kwaḷọk naan eo an. Im kanaan kōn ṃool eo, ak kōnnaan kōn ṃool eo ettino kōn naan eo an. Kōn naan eo ettino kōn Kraist, joḷọk bōd. Bwe eñin unin aō pād ilo prison kiiō. Roñjake. Paul ej ba ijin, unin aō pād ilo prison kōn aō kwaḷọk kōn Jisōs. Im kwōj jañ, im kajjioñ in lale ta kwōmaroñ kōṃṃane, im kajjioñ in bōk aṃ meḷeḷe jān jabdewōt jikin eo kwōj kajjioñ in bōk aṃ meḷeḷe jāne ilo aṃ ba ejjeḷọk ej pād ippa, ejjeḷọk ej iọkwe, ejjeḷọk. Ña ikōṇaan ba ñan eok bwe Paul ej ba jekdọọn ñe ña ij pād ilo prison. Lale ṃōk ijin ej ba barāinwōt kōm ar, koṃwin jar kōn kōm. Wōn? Kōn kōm ro me rej kwaḷọk kōn naan eo. Bwe Anij en kaalikkar iien eo eṃṃan bwe kōmin maroñ kwaḷọk naan eo an. Im kōnnaan kōn ṃool. Amen. Ilo aṃ deḷọñtok ilowaan ṃwiin, kwōj jab itok im roñjake riab. Kwōj roñjake ṃool. Rainin ña ij jab roñjake news kiiō. Eḷap wōt aō lale podcast. So many podcasts. Truth podcast. Im armej rein relukkuun well known ilo peḷaakin laḷ in, ebajjek kōnke naan ko rej ba relukkuun ṃool. Amen. I don't watch CNN. I don't watch Fox News. Amen. Ebajjek kōnke rej kajjioñ in comparative ñan aer maroñ in kōṃṃan bwe en ḷapḷọk wōṇāer. Ewōr wōt juon owner ej ba ñan er ṃōṃa, lale bwe en jab bar, eṃōj aō jewaj men e, eñṇe naan ko kwōnaaj ba kaṇe. Lale kwaar ukōte, ñe kwō ukōte kobaer. You wonder why social media is so dikke kiiō. Im Paul ej ba ijin, ej ba ṃōk koṃij aikuj jar kōn kōm bwe en alikkar am kwaḷọk kōn naan eo eṃṃan. Im ej jab ba wōt men in, ej ba koṃwin niknik im ṃool eo, ej ba im kōnnaan kōn ṃool eo ittino kōn Kraist. Ke ilale ke church, it's really unpopular. Ejjab juon jikin eo me elukkuun popular ippān armej. Ñe kwō etal im ba ñan juon armej ilo Enid in im ba ṃōk kwōj ke jar ilo Jabōt in, enaaj ba ṃōk, oh no. Ña ij jab. Ebajjeet? Ebajjeet kōnke rej itok innām jab meḷeḷe. Rej jab itok im lo ta eo Anij ej ba. Kwō kōṇaan bwe ilo aṃ deḷọñtok, you need to feel Holy Spirit. Im eklejia in ej ṃōttan men ko jutak ilikin ej eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar. Im ñe jej eṃṃakūt ilo Jetōb Kwōjarjar, armej ren itok im eñjake kajoor eo an Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ej ba eñin unin aō pād ilo prison kiiō. Ña ij pād ilo prison kiiō kōnke rej dikak kwaḷọk kōn Jisōs. Ña ij pād ilo prison kiiō kōnke raar ba ña in jab bōkḷọk kien ko 10 ñan lowaan ilo ṃōn jikuuḷ ko. Ña ij pād ilo prison kōnke rej ba ña ij kwaḷọk kōn Jisōs. Ak ikōṇaan ba ñan koṃ, kōn an armej jab meḷeḷe kōn ta eo Anij ej kōṃṃane ilo an jipañ kōj, ilo an lọmọọren kōj. Eñin naan ko aer im rej kwaḷọk. Jen lale ilo Jerbal. Jerbal 14 jebta, 27 eoon. 14 jebta, 27 eoon. Wōnṃaanḷọk im riiti. 27 eoon. Kōnnaanōk er kōn men otemjej Anij ear kōṃṃane ikijjieer, im kōn wāween aer kar kōpeḷḷọk iaḷ bwe ro ri-aelōñ ko ren maroñ tōmak. Amen. Jouj bar riit ippān doon, 27 eoon, Mejeia. Ear ḷọk Antiok, raar kakweilọkḷọk ri eklejia ro, im kōnnaanōk er kōn men otemjej Anij ear kōṃṃane ikijjieer. Ren maroñ tōmak. All right. Kiiō kwōj lo kiiō kajoor. Kwōj ke lo kajoor ijin? Ñe kwōnaaj jar im niknik ilo jar, naan eo enaaj ḷak diwōjḷọk, enaaj jāniji mour an armej. Bar riiti ṃōk 27. Eia. Ke raar tōkeakḷọk Antiok, raar kakweilọkḷọk ri eklejia ro, im kōnnaanōk er kōn men ko otemjej Anij ear kōṃṃani ikijjieer, im kōn wāween an kar kōpeḷḷọk iaḷ bwe ro ri-aelōñ ko ren maroñ tōmak. Bwe wōn en tōmak? Ri-aelōñ ko ren maroñ in tōmak. Ri-inōt in renaaj tōmak ñe kwōnaaj stand on your feet every morning and come and pray. Amen. Prayer is really crucial. Kwō ban pray, ak kwō ban jar, innām kwōj call devil bwe en anjọ ioon ta kein kōj jej tōmak Anij kake. Ñe kwō ban jar, ña ikōṇaan ba ñan eok, kwōnaaj kōl kōn family eo aṃ. Jet rej jañin ioon men kein. Ij ba jet rej jañin ioon men kein. Im kwōn jab pād im ḷak iien eo me ejjeḷọk iien, kiiō kwōj kab itok im ṃaṃa, o, ña iar lukkuun jab pokake. Well, too late. Amen. Baj lale ṃōk ñe kwō jab jar. Baj lale ṃōk ñe kwō jab jar im kwō etal im taktō im reṃaṃa, kwō cancer. Kwōn ke jeḷā kiki? Ij ba kwōn ke jeḷā kiki? Wōn eo kwōnaaj kūr ñan e kiiō? Jab kūr ñan kwe. Call eok make. 00 number 100. Amen. You think I'm lying telling you this? Ña ij jab riab ilo aō ba ta in ij ba. Ebajjeet kōnke juon iien enaaj itok ñan eok. Kwōjeḷā mour in ñan kōj ke elukkuun baj ṃōk ḷōmṇak kōn men in mour ko āinwōt ḷọñ. Ḷọñ eo men kein, ḷọñ rej mour iuṃwin awa im raan. Juon wōt raan, maybe two, three. Kōjeañ, ejeṃḷọk 200 iiō. Im jej ḷōmṇak 100 iiō elukkuun aetok. No. Jen jin ñan jien nabōj. Joñan an, ej kab ṃōj adeañ Sunday, ak kiiō kōjeañ ej Wednesday. Can you imagine? You're like, kwōj ke lo joñan kajoor in, ha? Hallelujah. Elōñḷọk ñan Rom 16 jebta im 25 eoon. Wow. You are in good treat tonight. 25 eoon. Hallelujah. Eḷap an kōrā in tikōn Miriam ṃōttañḷọk. Praise God. Wōn eṃōj an lo, wōnṃaanḷọk im riiti. Jān kaiboojoj Anij emaroñ in kapen ami tōmak ekkar ñan naan ko reṃṃan ij kwaḷọki. Naan eo kōn Jisōs Kraist im ekar ñan ṃool eo, ettino im eto an kar ṇojak ilo tōre ko ṃokta. Im Anij ear kaalikkar tok ñan kōj. Eṃōj an naan in kaalikkar tok ñan kōj. Kōn ta? Kōn ta? Kōn ta? Kōn ṃool eo. Amen. Aikuj in alikkar ṃool eo. Ewi wāween bwe armej rein ilo Enid im aolep rein im rej roñjake ilo online ren tōmak ṃool eo? Ej aikuj in alikkar. Amen. Ej aikuj in alikkar ṃool eo. Hallelujah. Jen lale ṃōk 18 eoon. Ejja eoon, jebta ṇe wōt. 18 eoon. Bwe ro rej kōṃṃan rot in ren jab jerbal Kraist ad Irooj, ak ñan ṃōṃ ko aer make. Kōn naan ko aer reṃṃan im kōnono ko rewōjepdik, rej kōjebwābweik ḷōmṇak ko an ro ejjeḷọk ruōer. Amen. Wow, ej kab tōpdikḷọk. Ej kab bar tōpdikḷọk. Etke jej jar? Aolepen eoon ko ej kab ṃōj an kwaḷọk ñan kōjeañ wōṇāān ad niknik in jar. Amen. On one account. On one account. Ewi? Bwe Anij en lọmọọren ro rej jañin jeḷā im meḷeḷe kōn naan eo an. Epesōs 6 jebta. Iar ba kōjeañ itōn ekkatak eoon im ñe kwaar je eoon kein, kwōmālōtlōt jān scientist raṇ im rej kōṃṃan bomb. Epesōs 6 jebta im 20 eoon. Jouj riit ippān doon. Bwe kōn gospel in ij juon rūkeañ meñe kiiō ij pād ilo prison. Bōjrak ijeṇe. Bwe kōn gospel in ña ij juon rūkeañ. I am a servant of God. Paul ej ba in, I am a servant of God. Ebajjeet? Kōnke ewōr juon kajoor ippa. I got the power. Amen. Kwōj lale, kwōmaroñ ke etal innām ba ñan armej, etal ilo keemem kaṇe im etal im ba ñan er, ṃaṃa, ewōr juon kajoor ippa. Ij jab tōmak kwōnaaj kwaḷọk naan in. Ak kōn jar, kōn niknik ilo jar, emaroñ in kōṃṃan bwe kwōn kwaḷọk kōn ta eo Anij ej kōṇaan bwe kwōn kwaḷọk kake. Amen. Pilippai 1 jebta 7 eoon. Meje, ya. Kab ilo iien eo iar anemkwōj im kate eō kajutak gospel eo im jojo mar ñan e ṇae ri kōjdat ro an. Bōjrak ijeṇe. Bar riiti. Iien otemjej koṃij pād ilo būruō, innām ejiṃwe bwe en āindein. Bōjrak ijeṇe. Etke ej aṃ ba koṃij pād ilo būruō? Kōnke Paul ej lo result in aṃ jar. Amen. Wūnin an Paul ba ijin im ba koṃ pād ilo būruō, kōnke ej lo ami niknik ilo jar. Steadfastly ilo jar. Amen. Kōjeañ ej jar im jeḷak jar, rikaki rein rej maroñ in kōṃṃane ta eo Irooj ear kūr er bwe ren kōṃṃane. Amen. Ñe koṃ ar jab jar, jen kar kiil ṃwiin im wiakake im etal jān ijin. Ebajjeet kōnke ij jab itok im kōṇaan itok im compete. Ña ij jab kōṇaan itok innām ḷak ṃōj ba ṃōj, o, eṃōj aṃ weki juon ṃōn jar. What is the good out of wek juon ṃōn jar? Huh? Ak ñe kwōnaaj demonstrate power eo an Jisōs ilowaan armej deḷọñtok, en jejjet naan ṇe im ej ba ṃōj experience life. Eñjake mour. Ippān wōn? Ippān armej. Ren ḷak deḷọñtok ewōr kajoor. Im ren ḷak deḷọñtok rejeḷā kōn wūn eo aer. Come on, leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. We're so full of it. Amen. Im jino Anij en compare ṃōn jar ñan ṃōn jar. This is not what we are here for. Jej pād ijin ñan tōpar armej ro rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Kwōjeḷā rej kōnāne kōj. Ri-pālle rein remaroñ in kōnāne kōj. Jeklepe kōj. Im armej raṇe relukkuun ettoon. Armej raṇe renaaj bōktok nañinmej ñan community kein ad. Ej waḷọk ilo Indiana kiiō. He? Ohio, joḷọk bōd, ilo Ohio. Eñṇe ilo YouTube, it's so big. Aolepen eklejia kein ilo Ohio rej link ñan juon wōt ṃōn jar. Which one? King Chapel. Juon wōt address. Where you get all this information? Huh? Is it because you're smart? Now I'm talking. It's not because you're smart, you are former councilwoman, and then you can mark us as a Marshallese. Count on what happened years ago. You dropped the bomb and damaged our food, our drink, and our life. Remember that. Amen. Armej rein renaaj bōktok jorrāān ñan kōj. We never cause any problem. If we have crime, not only us, there are so many ethnic groups around the world who came from around the world to United States. But we will do whatever it takes. And we're not gonna fight. We'll fight. Ilo ad jar, as we pray, I know devil is trying to destroy the work. He's running out of a time. Do you know that? Ejjeḷọk an iien kiiō. Ej kajjioñ in pukot ta eo emaroñ in pukote. We're the people who are really unique with their own culture. We're not here to hate, we're here to love. Amen. Lale men 5 eoon. Riiti 5 eoon. Jabdewōt men ko koṃij kōṃṃani ippān ro rej jañin tōmak, koṃwin kōṃṃani ilo mālōtlōt. Wōn eo ej kōnono kake ijin? Ej kōnono kōn ro im rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Unsaved loved one. Paul is talking about unsaved loved one. Amen. Ej ba jabdewōt men ko koṃij kōṃṃani ippān ro rej jañin tōmak, koṃwin kōṃṃani ilo juon, mālōtlōt. Ruo, im en jiṃwe ami kōjerbale iien ko reṃṃan. Amen. En jiṃwe ami kōjerbal. Ña ikōṇaan bōjrak jidik ilo ijin. Kōnke jelukkuun imminene kōn iien. Im kōṇaan kōjerbal iien ko ad make. Im ba ṃōk, o, ke ṃanit eo ad. Ña ij jab tōmak bwe ṃanit in ad emaroñ in kwaḷọk ñan kōj jet men ko me rejjab jiṃwe. Ña ij tōmak ṃanit in ej kōn men ko rejiṃwe. Amen. Jet rej ba ṃōk, o, kōjke kar baj mour eo ad in ej jej jab on time. Eñṇe rej kūri kōj rej ba ṃōk Marshallese time. There is no such thing as Marshallese time. Amen. Ij ba ejjeḷọk Marshallese time. Ak kōn an armej entertain naan in im ba ṃōk Marshallese time, eñṇe im ej ruṃwij im kōjparok iien. Paul ej ba ijin, lale, ej ba jabdewōt men ko koṃij kōṃṃani ippān ro rej jañin tōmak, koṃwin kōṃṃani ilo mālōtlōt. Men eo juon ej ba ijin, ej ba, im en jiṃwe ami kōjerbal iien ko ami. Etke jeañ ej kōṃṃan bwe en ṃōj jar ilo 6 awa, ak jen jino ilo jete awa? 6, kōnke ekar summer. Amen. Kiiō ej jino jikuuḷ, jej aikuj in bar ḷōmṇak kōn men in, ñe eṃōj jar, koṃij aikuj rọọl. Jej lọkin wōt ro im ewōr men ko rej kōṃṃani. Kōjparok iien. Enaaj wāween ñe kwōn etal im lukkuun kwaḷọk kōn aṃ jeḷā im jeḷāḷọkjeṇ. E? Ij ba enaaj wāween ñe kwōn lukkuun etal im kwaḷọk aṃ jeḷāḷọkjeṇ ilik. Im armej rej praise eok, im armej rej lukkuun nōbar eok kōnke kwō lukkuun jeḷāḷọkjeṇ. Ak kwōḷak kar kōjerbali an jeḷāḷọkjeṇ ko aṃ. E? Jeañ lale Mak 4 jebta 11 eoon. Mak 4 jebta 11 eoon. Ej ba Jisōs ear uwaak im ba, eṃōj lewōj ñan koṃ men in ṇojak ko an aelōñ in Anij. Ro rej pād ilikin rej roñ men otemjej kōn parable ko. Jisōs ear uwaak im ba, eṃōj lewōj ñan koṃ men in ṇojak ko an aelōñ in Anij. Ta emaroñ jeḷat men in ṇojak ko? Ta emaroñ jeḷat men in ṇojak ko an aelōñ in Anij? Hey. Hello. Ta emaroñ jeḷate? Jar. Jar wōt emaroñ in jeḷat wōṇāān an aorōk. Lale 3 jebta im 16 eoon. 3 jebta 16 eoon. Ej ba errein ro 12 raar kāālōt er, Simon, Jisōs ear ṇa etan Piter, 11, Jemes, Jon, im ro nejin Jebedi. Jisōs ear ṇa etan er Meḷeḷein nejin jourur. Amen. Andru, Pilip, im Matu, Tomas, Jemes, Nejin Albiōs, Tadias, im Saimōn ri-kōjejeto, im Judas Iskariot, eo ear kāālōt Jisōs, ak ketak Jisōs ñan Beelzebul. Ta eo jej lo ijin? Ṃoktata, Jisōs ear kāālōt. Im ilo kāālōt eo an, ñe kwōban jar, kwōnaaj betray Jisōs. Kwōnaaj liaakḷọk Jisōs. Ilo ñan kwe rainin, kwōnaaj liaakḷọk eok kōn tōmak eo aṃ make. Amen. Mak 9 jebta im 40 eoon. I'm almost there. I'm almost there. 9 jebta im 40 eoon. Ej ba, eṃṃan jọọḷ, ak eḷaññe ejako nemān, enaaj kōjkan ad En wōr jọọḷ ilo koṃ im koṃwin aenōṃṃan ippān doon. Ta ej ba ijeṇe, eṃṃan jọọḷ, ak eḷaññe ejako nemān. Eṃṃan jọọḷ, ak ñe ejako nemān. Enaaj kōjkan bar kajetoke? A enaaj kōjkan kōjatōke? En wōr jọọḷ ilo koṃ, im koṃwin aenōṃṃan ippān doon. Koṃwin aenōṃṃan ippān doon. Amen. Amen. Jeañ ilọk ñan Jon 3:16. Ña in kōjeṃḷọke ilo ta in Paul ej ba ijin. Ej ba iien otemjej koṃwin kōnono ilo jouj im naan ko ami ren kaitoktok limo. Koṃwin jeḷā uwaak armej otemjej ilo jiṃwe. Koṃwin jeḷā uwaak armej otemjej ilo jiṃwe. All right. Jeañ lale Kolosse 3 jebta. Joḷọk bōd, Kolosse 3 jebta 16 eoon. Ej ba naan eo an Kraist im aorōk eo an en kobrak būruōmi. Koṃwin katakin im kauwe doon ilo mālōtlōt otemjej. Koṃwin al kōn jaam ko, al kōn alin nōbar ko, im al ko rekwōjarjar. Koṃwin al ñan Anij kōn būruon kaṃṃoolol. Amen. Kiiō lale 4 jebta im 6 eoon. Iien otemjej koṃwin kōnono ilo jouj im naan ko ami ren kaitoktok limo. Koṃwin kōnono ilo jouj im naan ko ami, armej en itok limoer ilo ami kwaḷọk. Keememej ke Jisōs ear ḷadik jidikdik wōt. Ear deḷọñ ilowaan juon iaan ṃōn jar kein, ijo me rej ṇa etan synagogue. Ke ear deḷọñḷọk ilo ijin, ear maroñ in kōpeḷḷọk bok eo im jino an kōnono jān bok eo. Im ke ear kōnono jān bok in, aolepen ro im rej lale kien eo raar lukkuun bwilōñ kōn an kōmeḷeḷeik naan ko. Amen. Im jej lo ijin, jej ilo ad kalimjek ijin, ej ba iien otemjej koṃwin kōnono ilo jouj. Keememej jouj, ejjab jouj wōt ñan armej. Jej ba jouj eo mour eo. Eh? Jouj eo mour eo. All right. Ñe kwōnaaj jouj, ta eo kwōj aikuj in kōṃṃane? Kwōjeḷā jouj ewōr katakin ie. Jouj ewōr kauwe ie. Amen. Ejjab kōnke ejouj armej eṇ, o, elukkuun ewe armej eṇ kōnke elukkuun jouj. No. Juon kōrā ear lukkuun eokwe ḷeo ippān bwe ej ba ṃae elukkuun jouj, elukkuun ejjeḷọk an naan. Ak ke erro ej ṃare, ear jino waḷọk an ḷeo jouj ilo an black eye. Amen. Ta eo ear ḷōmṇak, ak kōnke ear lo an lukkuun jouj. Ear lo ke ejjeḷọk an naan. Eban diwōj. Eban reito reitak. Ñe ej etal, ej pād iṃaan ḷeeṇ lik. Bwe en lale ej reḷọk ñan ia. Ñe ej reḷọk ñan rōk, ejeptak. Āinwōt armej eo raar ba ejouj in. Kwōj lo ke an bōd ear kōjerbal naan in jouj. Ak kōnke ej letok aō jāān, kōnke ej kain eo, ej kain eo, ej kain eo, ej kain eo, ej kain eo. No, jouj aet eṃṃan bwe kwōj recognize e. Ak jouj ej beyond that. Ej ilōñin ta eo kwōmaroñ kōḷmānḷọkjeṇ kake. Ilo aṃ katakin ajri ro nejiṃ im deñōte er, kwōj jouj. Amen. Jet iaan katakin ko an jinō im jema, ña ij ba ṃōk, o, ñe ear jab katakin ko aer, eban kar pād rainin. Amen. Aet, ña imaroñ kalimjeke ke raar lukkuun eddo. Raar lukkuun eddo ñan ña. Ak it is what it is. Amen. Hallelujah. Iar kwaḷọk ñan koṃeañ kōn bwebwenato an Oprah. Oprah ear dike jinen. Iuṃwin iiō im iiō im iiō im iiō. Koṃeañ jeḷā wōn in ij kōnono kake. She's a billionaire. Im ear itok jān juon baaṃle eo elukkuun slave. Ke ear jino an jerbal im jino, raar jino aer make im jino aer kwaḷọk ñan e ṃōṃ, o kwe kain eo im kain eo im kain eo. O bōraṃ elukkuun ḷap an mijel. Bọtōm, ejjab kar ñan nuuj kōnke bọtōm ej ad depakpak jidik. Turin mejaṃ elukkuun kile mejaṃ juon, ñiim elukkuun keeṃaanḷọk im kwōjjab kar ñan nuuj. Kwōjeḷā Oprah ear kalimjek men in im ba ṃōk, no, I don't see it. I don't see it. If you see me like that, I'm like, I don't think so. There's somebody who need me. Im ear bar ilọk ñan juon jikin im raar bōke. Ta eo raar bōke? Raar lo būruon. Im raar lo ke character eo an, ak ṃwil eo ṃwilin eṃṃan. Im ear jino an bōtaab ear lukkuun lokjak. Ebajjeet kōnke ear ḷōmṇak bwe jinen ear joḷọke. Ak ñe jinen ear jab aje Oprah, Oprah eban kar Oprah rainin. Amen. Ke jinen ej pād ilo bed ñan an mej, pojak in mej. Ear itok inne ṃaṃa ej kālọk, ke rej ba ṃaṃa, ledik wōt jatin ej ba ñan e ṃaṃa, Oprah, you need to come and spend time with your mom. Come. Im ear cancel e aolepen show ko an im kālọk. Im men eo jinoin tata ear jino an trouble. Ear jaje ke enaaj double. Amen. Ilo an kātok ear lukkuun trouble būruon. Im ear jino an ṃaṃa, ña itōn kajjitōk ippān ṃaṃa, etke men eo, men eo, men eo, men eo. Juon wōt point. Ke ij kajjitōk ippān ṃaṃa, etke kwaar aje eō? Jinen ear ba ñan e ṃaṃa, Oprah, ñe iar jab aje eok, kwōban kar famous āinwōt aṃ famous kiiō. Im ṃaṃa, mour ilo iien ko. Mour ilo iien ko. Ruo aō jerbal. Ak ij jab maroñ in kake niṃam milik. Kōl eo in ña ij kōṃṃane bwe kwōn maroñ in mour ej aje eok. Im Oprah ear jañ. Im ba ṃaṃa, aolepen iiō kein, all these years, ña iar dike eok ṃaṃa. Ak iar jab meḷeḷe. Ak kiiō ij kab meḷeḷe. Kiiō kwōj pojak in etal jān eō. Billionaire. She has her own jets, mansion, famous. Ij jab tōmak bwe eñin men eo jeañ ej. Iien eo im koṃwin kōnono kōn ilo jouj im naan ko ami ren kaitoktok limo. Ilo aṃ pād ilo jikin jerbal, armej renaaj wonder, wow, etke an Paul armej ippān lien ḷe, akōḷḷeṇ. Kōnke elukkuun kaitoktok limo in aṃ kōnnaan. Ejjab riab, ak elukkuun kaitoktok limo. Im ejjab men in wōt, ak kwō jouj. Kwōḷak jouj ke kwōlukkuun maroñ in katakin elōñ. Kwōḷak jouj kwōjjab idediki. Eḷak tok juon im kakāāne ituruṃ, kwō ba ṃa, joḷọk bōd, kwō ña ke ña tikōn ke? Kwō ña ke ña rūkaki ke? Ñe kwō kōṇaan kōnānij, etal ñan ijo, ij jab kōṇaan roñ aṃ kōnānij. Jouj. Ij ba jouj. Jet rej ba ṃa, o, ña ijaje ineke jouj rot in. Well, eñṇe unin aṃ pād wōt ilo area ṇe kwōj pād ie. Kōnke kwōḷak jouj. Im ḷōmṇak bwe kwōlukkuun meanwōd. Kwōjab. Eñṇe unin aṃ continue ilo trouble im ejjeḷọk double. Kwōḷak kar trouble, trouble, trouble. Amen. A jekdọọn ñan double ej pād iṃaan mejaṃ. Hallelujah. Iien otemjej koṃwin kōnono ilo jouj. Im naan ko ami ren kaitoktok limo im koṃwin jeḷā uwaak armej otemjej ilo jiṃwe. Lale kwaar mer ilo aṃ uwaak armej. O etke kwō ruṃwij? Ak ña iar bōk 83 im ro kakōtkōt tok. 83. Kōmro ej waan bwilōñ, kik, kik, kik. Iba io. Ke ej itok ḷeo ṃaṃa. 83 kwōj bōke. Iba ijeḷā. A iar bōk ralitōñoul. Enañin ḷọk aṃ oil. Im kwōjeḷā ta, kōnke iar kwaḷọk ṃool im jab kwaḷọk riab. Itok ñan ippān rūkaki eo ṃaṃa. All right. Miss Betty, waje ḷeṇe ippaṃ bwe en jab bar wanlōñḷọk ñan 83. Can you imagine? O, ña ij jab lewōj tōkōt ñan e. Ña ij jab lewōj tōkōt ñan e. Ak kwōjeḷā ke ej boñ? Ña ij jar im iba ṃae Irooj, jabdewōt jikin ña inaaj etal ie im enaaj wōr men eo inaaj kōṃṃane, im enaaj rōḷọk, jouj im katakin eō. Bōtaab ñe armej renaaj katakin eō, ren kalimjek im lo juon Anij eo ej pād ippa. Im ḷak reitok im kalimjek, I see an angel. This is how when you prayed up. Amen. Ñe kwōnaaj jar im kobrak eok kōn jar, ij ba ñan eok laḷ in enaaj jino an tab an kalimjek eok. Laḷ in enaaj jino an reiwōj im kalimjek eok ṃaṃa. Elukkuun tōn ad aō lo. Elukkuun tōn ad aō lo. Juon wōt men ña ij lo, āinwōt ij lo an angel jutak iturin. Ebajeet kōnke ña ij armej in jar. Amen. Im koṃ enaaj ba ṃaṃa ḷe, rūkaki eṇ eḷak jar wōt ke ba, jar wōt ke ba. You don't understand. Kwō jab meḷeḷe etke jeañ ej pād ijin jej pād ie rainin. Ejjab kōnke jej ṃōñā bubble gum im chewing gum. Ak kōnke ewōr ej jar. Amen. Ñe kōjro naaj jar, ewōr men ej oktak. Ta ko ilo mejatoto rej shift. Kwōjeḷā ebajeet? Kōnke jar eo aṃ. Ij kōtmāne bwe enaaj obrak ṃwiin ilju jibboñ. Amen. Ij ba enaaj obrak ṃwiin ilju jibboñ. Hallelujah. Jutak ijo kwōj pād ie. Iiha. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ jipañ kōm. Ij jar bwe Irooj kōṃṃan bwe naan kein ren jimeeṇ ilo būruōm, koṃṃool wōt. Amen, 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 amen. Hallelujah. Jouj. Hallelujah. Juon raan okranlaḷ in enaaj Juon raan. Jen lōñ ṃaan. Juon raan okranlaḷ in enaaj Come on, nōbar ijo kwōj pād ie. Leḷọk būruōṃ ilo jota in. Juon al eṃṃaan. Juon al eṃṃaan. Jen nōbar e. Nōbar e. Jen nōbar e. O, jen nōbar e. jeḷā ekar juon naan eo emaroñ in kar kaketak kōjro ilo jọteen in rainin. Im ñe kwein kwaar kobatok ilo jọteen in rainin, im naan eo ear tōpar būruōṃ, jọteen in rainin ña ij jab kōṇaan kōjeṃḷọk iien in. Ña ikōṇaan kōtḷọk jidik iien ñan ro me raar kobatok ilo jọteen in rainin. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Kwō kōṇaan kōṃṃan oktak ilo jọteen in rainin. Jān ijo kwōj pād ie, bōk aṃ peran im wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Bōk aṃ peran im wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Ñe ewōr juon youth, juon young adult, juon kōrā ak juon eṃṃaan, jān ijo kwōj pād ie wōnṃaantak. Ña ij kalliṃur bwe inaaj tōl eok ilo juon jar ilo jọteen in rainin. Hallelujah. Ilo aō kajjitōk ippān aolep ri Kristian ilowaan ṃwiin, aolep bar otemjej, jillọk ijo kwōj pād ie im jar ilowaan worship tōl kōj ilo jọteen in rainin. Hallelujah. Ewōr ke juon? Ewōr ke juon? Ṃokta jān aō kōjeṃḷọk iien in. Ewōr ke juon youth? Juon young adult? Ewōr ke juon? Ewōr ke juon? Kajjitōk āliktata. Bōk aṃ peran im wōnṃaantak jān ijo kwōj pād ie. Hallelujah, nōbar etaṃ Jisōs. Nōbar etaṃ Jisōs. Hallelujah. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Nōbar etaṃ Jisōs. Hallelujah. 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 Nōbar etaṃ Jisōs. Jen lōñ ñan ṃaan, jouj jaar kobatok ḷo naan in jar kein. Irooj Jisōs, jeorḷọk aō bōd. Iar bōd ṇae eok. Iar jerọwiwi ṇae eok. Jouj im karreoik eō. Jab jān wānōk kein aō. Ij kwaḷọk eok ilo lọñiō. Tōmak eok ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Koṃṃool kōn aṃ roñjake aō jar. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe eō. Ilo etaṃ Jisōs. Lelōñḷọk peiṃ jān lōñ ñan ṃaan im jar kōn kōjeraaṃṃan eo an Anij. Ij jar kiiō kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ. Kwōnaaj pedowāne kōm jān dik ñan rūtto. Ilo am naaj diwōjḷọk barāinwōt ilo am deḷọñtok. Kapoon in iaḷ kein ijoko kōm naaj ilọk ieḷọk. Jikin jerbal ñan ro renaaj ilọk ñan jikin jerbal. Irooj Jisōs ij jar bwe kwōnaaj pād ippaṃ. Tōl im aiboojoj eo aṃ iuṃwin rainin. Kwōnaaj pād ippaṃ. Kōjepḷaak kōm ñan kapijuknen ko aṃ. Kakiki kōm boñuṇ in. Ij jar kōn kōjparok Irooj tulik kab tulowa ilo kapijuknen kein aṃ. Ña ij jar im ij lewōj rikaki in jemām Irooj, koṃṃool kōn naan eo kwaar letok ilo būruon bwe en deliver e ñan kōm ilo jota in. Ij jar bwe Irooj kwōnaaj pād ippān. Jipañe, kakajoor e. Erro barāinwōt im family in aerro. Ña ij jar im ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok im ij kautiej eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs, ilo etaṃ Jisōs. Im aolep ren ba ippān doon, amen and amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs.